Mawa wabwino Amalawi anzanga okondedwa. Mawa wabwino a President anga Professor Arthur Peter Mutharika Nkulukuta moyo. Mawa wabwino fellow human rights activist. Lelo pa 7 May mwandimvetsa moyo wanga kukoma. Fellow human rights activists, lelo mwandimvetsa moyo wanga kukoma. Ndipo ndithokoze kwambiri kuchokera pansi pa mtima wanga kuti titati titenge direction ngati imene tikutenga apapai nzika za dziko, ndiye kuti ukulu wake wa Mulungu ukwaniritsidwa. Inshallah. Ndibwerenze Amalawi anzanga, titati tidzipanga o titenge approach imene tatenga panopai. In the struggle we are fighting for, with a genuine call, tinemona ntima, we will get there. Dzina langa amayi ndi abambo ndine Bire Banda. Dzina langa ndine Bire Banda. Ndipo sitikulankhula ndi anthu ambiri, koma lero tikufuna tiyankhule ndi a President Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo Your Excellency, kindly pay attention to the call of the ordinary citizens. The ordinary citizens, in view of the critical situation that Malawi is going through. Tisanamizidwe, the drivers of this economy, the drivers of this country, ndifeyo enwake Amalawi. We are the drivers of economy. We are the drivers of change. Chifukwa chichi mundilole amayi ndi abambo, lelo tsiku lofunika kwambiri, tsiku labwino kwambiri, pa 7 May muchaka cha 2026. Mavuto ndi ambiri, koma zokoma ndi zochepa. Repeatedly, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika Bire Banda amakhala akulankhula mawu awa. Lelo he is bringing that message straight on your table, in view that there are so many setbacks. Maloma kuti tipite chitsogolo tikubwerera mbuyo chifukwa the people around you, Your Excellency, are the people that are not providing plausible solutions.
sakukuthangatani kukugwirani dzanja okapena kukubweretserani zinthu pa tebulo pano kuti zinthu zizikhala mosavuta to achieving excellence. Ngati pakhomo kapena pa nyumba okwina kulikonse zinthu zikamavuta mmakhala pansi ndi kukupanga kukonza kuti where are we failing, where and how can we get where we want to get, what can best be done to get to where we want, the direction where we want to go. Pamaka driver modes, which is why we put you as president of this republic to be the driver of this country. Inuyo makapangakale, many of us nechifanya kuti ife tili momwemo, we are your citizens. We are your citizens. Nechifukwa chaichi nchifukwa chake ndikunena kuti a president zinthu zambiri sizikuyenda zasokonekera, ndipo tikukupemphani nkoyenera kutsitsa anthu ena chifukwa cha zomwe zikuchitika m'dziko lino la Malawi. Ndiwayamike olemekezeka Professor Kinka. Professor Kinka, my name is Billy Banda. Ndikuthokozeni kwambiri Professor chifukwa mkumano umene mwaubweretsa dzulo zokambirana zomwe timafotokoza nkhawa zathu, zomwe timakamba zinthu zomwe zikutikhudza ngati nzika, ndipo munaona choyenera kuti tonsefe tibwere pamodzi. Ndipo I was so privileged kuti anthu amene for a longer period of time ndakhandikwasowa, my comrade Steve Chimwaza. Congratulations and thank you very much, my comrade, my patriot. Right Honorable Steve Chimwaza. Ndipo ndiwe munthu opirira. And indeed, you have gone through thin and thick equally, just like Billy Banda. My comrade Taxi, I salute you, comrade. Task, I salute you. Very calm, organized, a patient-minded person. Task. Kumene kunde kukhala. Momwe amayankhulira Taxi. Zikuchita kutanthauza kuti in him muli kuthekera, muli nzeru, muli uphungu, muli zinthu zokuti mutati mumvetsere akamayankhula. Task akudziwa chomwe iye ali, akudziwa where this country is coming from. Komanso Task knows where this country is heading to. What are the critical challenges? Kumangidwa kwa Task ndi equally kumangidwanso kwa Billy Banda. Ndakhalako kundende, ndakhala kumaula, ndakhala kulumbadzi, ndakhala ku area 3, ndakhala kundende za dziko lino, and well until today simudandiuze kuti kodi ndidakaphwanya banki okapena ndidaphwanya malamulo otani. Well until today sindidauzidwe. Pastor Shumba achimwene mwalankhula, ndipo nzika za dziko zamva mfuwu wanu,
nkhawa zanu, madando anu. Ndipo chifukwa chaichi ndi chifukwa chake a President Professor Arthur Peter Mutharika, imvani kulira kwa ana anu. Mudziwe kunena kuti well until today sitikudziwa kuti kodi tidalirakwira dziko lapita lija chani. And it is about time now mutipatse mayankho pa mavuto amene tidachitira, pa machimo amene tidachimwa. We never committed any crime. Ndipo my comrade Richard Mphepo, my brother Richard Mphepo, thank you very much for being most candid and eloquent. Very eloquent. Munalankhula mofotokoza zomwe Amalawi, nyengo zimene Amalawi tikudutsamo, komanso nkhawa za Amalawi, mavuto amene Amalawi tadutsamo. Ndipo well until today boma ili linayenera kutithandiza. Boma lapita lija palibe chimene adanena, adangotigwira ndikutimanga, kutiponya mchitokosi, ndipo takhala kundende for committing no crime. My brother Richard Mphepo, you and me, it's time for us to demand, because we committed no crime. Ndipo I have a wonderful friend, countryman. I am happy you too are an aggrieved person equally like Billy Banda. Ndipo ndikuchiona chinthu ichi ngati chinthu cha mtengo wapatali kuti tonsefe mavuto athu ngambiri. It's about time for us to demand kuti a President Professor Arthur Peter Mutharika ana anufe palibe chimene tidachimwa tikudziwa chomwe chidalakwika, koma ndi Mulungu yekha, komanso inuyo ndi amene mungatichitire ubwino kuti tidziwe mavuto amene anachitika. Ndibwere, my brother and friend, ine ndimati ndikakhala, when I reflect and look at my brother Jonathan Phiri, ndipo Jonathan, I salute you, my brother. I salute you. Ndipo tamangidwa tinakhala kundende limodzi. Maula, Lumbadzi, ku area 3 kuja takhala kundende. Ndipo tapemphe a Minister of Justice, inu ndinu anduna, Honorable Charles Muhango. Billy Banda is asking you to expedite our charges. Pano, it's about time you as minister responsible set us free. Set us free. We committed no crime. Now, Amalawi anzanga, ndibwerere mbuyo. Ndikufuna through Professor Kinka, ndikuyamikeni chikondi chomwe mumachionetsa kwa anzanu, kuthekera kumene mumaonetsa, komanso forum iyi ine poyamba ndimangona ngati kuti ndi forum yokuti anthu akhoza mangocheza, koma ndikuona kuti it's a meaningful forum. It's where important matters it's a forum of matters of national importance can be discussed.
where important topics and discussions are being brought. And Jifaja, no. Ine, I am very proud and very grateful. Kuti, I can proudly engage His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. You are my president. Tikupempha, Your Excellency, anthu amene akuzungulirani, they are not telling you correctly. They are not engaging you appropriately. Ndipo anthu ambiri, they have left many of us behind, which is why this country, we are the drivers and we have been left out. Ndipo nthawi tsopano, Your Excellency must be decisive. Mupange chiganizo without consulting. Nkhani izi zikuzooneka ngati nzazing'ono, koma tavutika. Ndipo tikuvutika, takulukutika, ndipo tukulukutika. Ndipo simu ino kuti anthu atizunze, tizunzike, kapenanso tizingoziona ngati kuti izo akupanga awo. Pamene chinthuchi ndifeyo. It is us who are the drivers. It is us who can support you. It is us who are ready and willing to joining hands with you, Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika. Pamene ena, they are not able to come closer. Chifukwa chakuti akufuna kuchinjiriza, and izizi ndizoona ndithu. Akuchinjiriza mcholinga chakuti justice should not be justified. Mulungu wakumwamba, chilungamo ndi chikondi nchimene anthu akuchiphiritsa, which is why my public appointments ndi ma appointments onse ofunika sakukufikirani pa tebolo pano, okapena anthu kukumana nanu ndikukambirana nanu. Olo inuyo mukwadziwa anthu, you are supposed to engage different people. Kandi kumudzi ngati mene nkapangira kalekale anthu azitsogoleri osiyana-siyana amatenga chinthu ndi mene akwadziwira anthu aja kumudzi kuja, zinthu zimayenda. Which is why my comrade countryman amalankhula zomwe zakhala zikumachitika nthawi ya malemu Bingu wa Mutharika. May his soul rest in peace. Ndipo zimene zije zimathandiza. The late Bingu wa Mutharika, ine Bile Banda, amataka mapanga chinthu, he was able to, even in the middle of the night, he will pick up phone call ndikukuimbira munthu phone. Chimodzimodzi anthu ena mutanditati ndiyambe kumawatchula mwina ndikhozo mala kuitsa, koma ndingonena the late Her Excellency mayi wanga anali mayi oti timati tikakhala ndipo amatikonda ngati ana awo. Ndipo ndimanena kuti mzimu wawo utse mumtendere, chifukwa amakonda ife nzika mbumba yawo, ndipo samakhala chete chinthu chikachitika, amakumbukira ana awo. Ndipo the late, mzimu wanu utse mumtendere mayi wanga, mzimu wanu utse mumtendere. Ndipo ndimati ndikakumbukira zinthu zambiri zoti simwina singatchule singalankhule, komabe mumtimamu ndimamva kuwawa, ndimamva ndimasweka mtima, kopa kuti imfa chabwino. Mulungu kwa iye kukhale ulemu ndi ulemerero. Ndibwerere ndimalize nkhaniyi molira modandaula pokukumbutsani inu a President Professor Arthur Peter Mutharika. You are not talking to anybody. Here is Bile Banda. Ndimacheza pa forum yathu ineyo ndi our fellow comrades.
ndipo this grouping, your excellency, ndaiona kuti ndi gulu limene akukambirana nkhani zochakuka zofuna kumanga dziko kutengera Malawi kupita chitsogolo. Anthu ambiri asakumbonezeni. Ndiponso ife, we are now here to be ready to share with you what is good for the nation. Malawi is a progressive nation. Tili ndi chilichonse chothekera to take this country forward. Malawi is vested with a lot of natural wealth. Tisapondelezedwe. Malawi, by today, tikadakhatira panga would have been able to move a mile. We are ready now to take this country forward. Tisayangane sombuyo, tisapondelezedwe, tisasokonezane, tisanamizidwe so, tidziuzanani zona, tithandizane to take Malawi forward. Thank you very much, fellow comrades, and thank you very much, fellow Malawians. In Christ Jesus' name, inshallah.